Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bii n lafita n niŋ moolu ye kacaa miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko miŋ ko, ntelu fondinkewolu, musulaalu aniŋ keelaa, bari a fembaa n na sistalu. Billahi, a keta balafaa ti baake faŋ, niŋ i dunta social media, especially Facebook wolu, Instagram, i ka sistalu je, i ka maa ɲaameŋ. A balafaa warata le nak. Ite sistalu ka maa ɲaameŋ, i ye naa Facebook wolu walla social media, any platform, ite ye naa half naked or naked, ka n duŋ bo le fo la. Miŋ ye a loŋ ko i baloo, i ye haafoo bee le fintindi banda, i ka a fo kewolu ye ko ali n jiibee, ali ye n je le. Anduŋ muŋ ne naata ke, miŋ mu balafaa ti, wo le mu ko i ka ntelu boysolu je. Sistalu ɲanta ka miŋ understand, ntelu boysolu, we are very dangerous, n saŋarata baake le. Muŋ ne keta? I be wo nataalu upload la, wo boysolu minnu ye a loŋ ko i nana i maŋ i je, i nana i maŋ i loŋ, i ye i add Facebook to walla Instagram, i be i follow kaŋ damma. Wolu le be a fo la i ye ko i be ɲiiɲaariŋ ne, i be beteyaariŋ ne, i be lookuriŋ ne, i be sexyriŋ ne, you know. Yes, ite le wo half naked i be wo fo la i ye, but saayiŋ imagine baŋ sister, wo boo miŋ ka wo fo i ye, niŋ a la sister le mu, a te a encourage la, niŋ a dimmaa le mu, a te a encourage la. So, niŋ a la musoo le mu, a te a encourage la. Muŋ ne, i ye a je n lafita feŋ kiliŋ ne fo la sistalu ye miŋ understand, wo le mu ko, kammandiŋ walla kewo fuuta ɲaa wo ɲaa, niŋ a taata fo n futata saayiŋ ka naa futuu la, a ka lafi musu kendoolu la. No, no, no. Kee maŋ lafi ɲiŋ na, i ye musoo soto, i ye musoo ɲini miŋ ye a loŋ ko i niŋ kee doolu bee be dendiŋ a la banta. Niŋ n ko banta ɲaadii le, ite ka finti i keemaa la buŋ, ite baloo miŋ ye a loŋ ko Ala ye a horoma le, a buuɲaa, ko i ye a maabo, i ye a sutura kewolu ye. Kewo miŋ ye farloo loŋ kewo miŋ kaŋ, kee kiliŋ, wo le ɲanta ka ite baloo loo dulaa doo, alihaaloo dulaa doolu je. Niŋ ite ka wo fintindi, i ka a landi social media platform kaŋ, i ka a yitandi kewolu bee la, ali ye n je le, n felentiŋ, ali n jiibee, i be a fo la i be ɲiiɲaariŋ, i be ŋ, kee te ite bulu wo to. Niŋ boolu le be i bulu, kambaanoolu le be i bulu. Wo boolu ɲiŋ, niŋ a naata fo futuwo le, siiɲaa jelu le ŋa a je sistalu minnu ye a loŋ ko kabiriŋ taata i taata. Sista boo miŋ ye a loŋ i ka taa a la suwo kono, i ka kuuroo ke a baama, i ka paasiroo ke a baama, a ka a fo n bita musu, niŋ futuwo naata a siita, a ka a fo diŋo i te ɲiŋ ɲini la. Because meeroo ye kuu le je i la karoo la nuŋ. Wo tuma a diŋo be fiyaa kaŋ, a te feŋ fo la i ye. A si a fo n bita musu, a si i kumandi too bee la. Bari niŋ a naata fo futuwo la, meeroo ye a fo a ye i te ɲiŋ ɲini la. N ko, jaloolu ko diŋo bee la juloo be a naa le. Ite taama la mbeedoo kaŋ, walla social media platformolu to, banta baata i bala kenseŋo. Ite ye a expect, kee kendoo bi naa la a ye i ɲini. Anduŋ muŋ ne ka balafaa warandi sistalu? Sistalu bee ka lafi kee kendoolu la. Sistalu bee ka lafi kewolu la, minnu ye a loŋ ko a ye Ala ɲaasilaŋo soto. Bari ite be miŋ na social media platformoo kaŋ, i la wo bala kenseŋo, ite maŋ a loŋ ko wo maŋ ke Ala ɲaasilaŋo ti. Boolu minnu be a fo la i be niceriŋ ne, i be feŋ keriŋ ne, wo boolu kono moo te naa i ye futuu. Wo boolu kono niŋ i ye moo je faŋ a ko a be i futuu la, wolu le ka taa i la past history to, i ye i la piccoolu niŋ i la video kotoolu naati naŋ, i ye a yitandi wolu la, i ye a fo i ye, ite le be ɲiŋ futuu la, ɲiŋ dookee maŋ sobeyaa. Hani i naata i falinta, i sanseta, i naata, bayiri i ye i la mistakeolu understand ne. Ite le wo je la komiŋ ko moo ka mistakeoo make le a ka faliŋ ne. Ite wo je la, bari wo moo kiliŋolu le bi naa loo la wo kaabiiloo kono, wo society kono, wo kooɲoo kaŋ. Niŋ moolu naata i ɲini, i be kaŋ le i la handi la, i ka dugu dugu i ye puru i kana i ɲini. Sista, i miira, sista jelu le minnu ye a loŋ ko during school timeoo la, ŋa a je komiŋ ko boolu be ali noo kaŋ ne doroŋ, n be a fo la ali ye ko ali ɲiiɲaata, nte n faŋ bonta jee, ali ɲiiɲaata le, a be teŋ, a be teŋ, bari niŋ a naata futuwo la, n ka taa dulaa doroŋ ŋa musoo ɲini, miŋ ye a loŋ komiŋ ko ŋa a loŋ wo le be ke n ye musu kendoo ti. N donkoo a si ɲaamoo saba ɲaa wo ɲaa, n donkoo si n donkoyaa ɲaa, niŋ a ye musoo miŋ futuu, a ka lafi a la musoo ye muuraŋ. Moo te lafi la i ka musoo futuu, musoo miŋ ye a loŋ ko i niŋ kewolu bee le denta a la. I niŋ kewolu bee denta a la, ite ko i la musoo le, fo i la musoo be ke la i la musoo ti, only buŋo kono dammaa le baŋ? No. Musoo ɲanta ka a faŋ sutura le. Sistalu, i ye a loŋ boolu ka miŋ fo saayiŋ, niŋ ŋa a fo ali ye, n be kulloo fo le, i ko feŋo bee be kuwo be keriŋ fo musoo. Yes, ite be i faŋ waafi kaŋ na social media platform, boolu be i saŋ na with their comments. Cheap comments. I be a fo la i be teŋ ne, i be teŋ ne, i be teŋ ne. Ite ka a miira i ɲoŋ teŋ. But niŋ i naata ka a jiibee, wolu minnu ka wo fo i ye, i te i futuu la. One, ŋa a fo ali ye, niŋ i bi naa ko moo doo ko a be i futuu, i be wo moo ti, i be tiɲaa la wo maariyaa le. Saayiŋ, sistalu, ali te kuniŋ ne baŋ. Sistalu, ali te kuniŋ ne baŋ. I be looriŋ chest out. Saayiŋ ali ka ɲiŋ miŋ ke teŋ chest out. A maŋ daŋ wo faŋo la faŋ. A balafaa warata, i ka sista je le, n be a fo la le. Moo be jee, a be piccoo taa la chest out, a sunjoo bee be banta. Wo buka naa la jee, a ka naa a buloo la a la musuyaa tembe fee. I ka a yitandi kewolu la, ali n jiibee. Niŋ ali maŋ daŋ siisoo to, ali jii duuma, ali ye n jiibee kuu ke. What nonsense! Muŋ ne mu ɲiŋ ti, ntelu bota society miŋ kono, n na society, n ko Musilime society lemu, Christian society lemu. Hani minnu maŋ ke Christian, maŋ ke Musilimo, n na kaafiri fiŋolu, i la aadoo maŋ soŋ a la. I la aadoo maŋ soŋ a la. So the main thing, wo lemu sistalu jarita miŋ na saayiŋ social media platform, anduŋ doolu niŋ i naata ko be diyaamu le, i ye comment meŋ ke ka hadama ka sense put into their head. I ka moo je a be comment la, a be a fo la i ye ko haa, moolu minnu ka i faŋ ke moolu ye malaayikoo ti, wolu bee ye junube commit jaŋ. M bee ye a loŋ ne hadamadiŋo bee mu junube kelaa le ti. Fine. Bari Ala fanaŋ lafita moolu la miŋ ye a loŋ a ka junuboo ke, a ka a la junuboo sutura. Komi n ka a moyi lonnaalu la, i be a je la alikiyaama, Ala be moo doo koonandi la, ka a kulloo to kiitindi a la junuboolu la, ka yamfa a ye. Wo mu moolu le ti, i be tara wo moolu le kono, Alamaa Ala ye m bee bula wo joŋolu kono. Bari ite ka naa i ka i la junuboo landi palaatoo kaŋ, i ka a waafi, i ka a fo moolu bee, ɲiŋ ne mu n na kuu ti m be miŋ ke kaŋ. Yes, moolu bee ye mistake o soto le. But social media, ntelu Africa, ntelu Gambia, Senegal, ntelu loo dandaŋo, m be diyaamu la wo le la. N ka social media samba ɲaama, a maŋ ke wo ti. No, platform o maŋ ke wo ti, especially sistalu. Niŋ i ko boolu ka i finti le, maybe i ka i la chest, i ka a yitandi le chest le be n na, i be gym out, boolu le wolu ti. Wolu niŋ i pareeta, wolu la musoolu ka a fo i ye ne, ali i dahaa ɲiŋ na, i ka i dahaa la. Bari niŋ wo boo be musoo ɲiŋ na, a be a soto la, a si wo gym, a si a bula, walla a ye wo balakenseŋ fenkoo bula social media to, moo te a criticize la. Bari ite musoo, moolu be i criticize la fo luŋ miŋ na i be faa la. Ali niŋ kewolu fatata le, ali ɲanta ka jee le understand. Ali niŋ ntolu maŋ kiliŋ. Niŋ i ko be loo la social media platform o to, kewolu ye miŋ ke, i ko be wo le ke la. N na sista, i ka i faŋ bula nambaroo le kono. N na sista, i ka i faŋ bula dooyaa le kono. N na sista, i ka i diŋolu saama, moolu le ka naa i ka a fo i diŋolu fo meete baaje jaŋ. I diŋolu buka proud noo a fulaŋolu kono. Because muŋ ne, i la past history, hani saayiŋ wo le ka i haunt. A ka tara i nooma kaŋ ne, fo janniŋ luŋ miŋ na i be saariŋ na. A balafaa warata le nak. Bari muŋ ne naata ka sistalu buka jee, i buka jee je? Sistalu ka miŋ je bii ko m be caatoo le kaŋ, bii m be ɲiiɲaariŋ ne, bii m be beteyaariŋ ne. Donkoolu be ɲiŋ, ntelu ka ɲiŋ miŋ fo ali ye, ali be beteyaariŋ, i be feŋ, a bee maŋ ke tooɲaa ti. N ka tara ali yooti kaŋ ne. Boolu, ntelu dangerous ta le de. Ali ɲanta ka a loŋ ne, ntelu we are very dangerous. Anduŋ, janniŋ n ka i futuu ŋa miŋ loŋ, wo le mu n na interest. Definitely, boolu ntelu ŋa miŋ loŋ, wo le mu n na interest. So, but sistalu i ka miŋ je, wo ko miŋ ŋa, atelu ka tara miŋ nooma, to, walla moolu be miŋ fo la ali ma, walla moolu ka ali jeyi miŋ ke. No, ɲiŋ maŋ ke jeyiroo ti, n ka ali dooyaa le. Hey, kee kuwo le be keriŋ. Ali ɲanta ka wo understand ne. Aniŋ niŋ ite ko i be loo i la life bee ke la social media platform olu ti, i ka tara ŋaaɲaa kaŋ walla balakenseŋ yaayoo banta baato. I ka tara ŋaaɲaa komi boolu le be jiibee kaŋ, boolu le ka a fo i ye ɲaa. Wo boolu kono, jelu le ko i lafita ka i futuu le? Jee le miirata, anduŋ musoo maŋ kummaa, a la kummaayaa maŋ foor fo niŋ a futuuta. So ite maŋ boolu minnu faŋolu loŋ, wolu le be tara wuuri kaŋ social media platform olu to rek, i be i yooti la doroŋ. Sista, ite fanaŋ every day new style, half naked, every day new style, miŋ ye a loŋ ko i niŋ half naked le ka naa. N ka boolu je, n da boolu je le, minnu ye a loŋ ko i maŋ cepeelu minnu loŋ, i maŋ i loŋ suutoo, i maŋ i tiliŋ, i ka i la nataaloolu save i la phoneo kono, just because muŋ ne, i lafita ka i baloo le enjoy, i lafita ka i la appearance le ɲiŋ jiibee yaa. Why? Ite sista miŋ ko maaɲaa siifaa ka social media, a loŋ ko i la nataaloo be boolu bulu le, minnu ye a loŋ ko i maŋ i loŋ faŋ. Yes, but i ka i jiibee le half naked. Kono nte lafita yaamarindiŋo miŋ dii la sistalu la, video fele nte a be jamfa kaŋ, n baariŋ musoolu, ali ali hakkiloo tu, ali ali hakkiloo tu boolu to, ali ali hakkiloo tu social media platform o to. Niŋ i maarii i lafita ka futuu le saama, i ye diŋ barikamaalu soto, niŋ i lafita ka futuu le saama, moolu ye i horoma, i ye i buuɲaa. Social media, ali a loŋ ali be a use la ɲaameŋ, ali kana abuse. Ali kana social media abuse, please. Sistalu, nte ŋa ɲiŋ yaamaroo le soto domandiŋ rek ka miŋ fo sistalu ye. I'm not here, n maŋ naa ka n faŋ ke jaŋ komi n ko nte I'm an angel, n buka junube kuu ke walla I'm perfect. No. But n lafita ka miŋ yitandi, n ka a je le komi n ko a balafaa warata le. Sista jelu le be siiriŋ miŋ ye a loŋ ko kee te i buloo kono? But still, they don't understand that i la lifestyle, i ɲanta ka a change le. Ite maŋ naa ka moo please. Moo maŋ ɲaŋ na, ite le naa, ite maŋ half naked. N ko, saayiŋ n lafita ka la conclusion o make miŋ na, wo le mu n ko, niŋ ntolu boolu lafita ka sistalu chase, lafita ka bula musoolu noo kaŋ, n ka n paree ɲaadii le? Boo be paree la, a ye jiinoo duŋ. Hani a tara ɲaama sabalaa la, a be jiinoo duŋ na la, fo a ka kuruntu. A ye simisoo duŋ, walla a ye tiisaatoo duŋ, miŋ ye a loŋ ko a be a baloo bee cover la, a ye naa fo laa kaŋ. A ŋa i bo feŋ maŋ tara taa la banta, a ka finti le puru a ye sista ɲiŋ attract. Bari sista, niŋ ite lafita ka boo ɲiŋ attract, i ka muŋ ne ke? I ka i wura a ye le. A maŋ i futuu foloo, i ka i wura a ye. M be doo kaŋ. I ye a expect niŋ wo ye i futuu, a ye naa, a ye i buuɲaa wo kaŋ, a ye i horomaa wo kaŋ. Wo le ye a tinna niŋ i futuuta kee be kee faŋ, saama hani i finta i ko ka taa bitikoo to, a ka kiiliyaa le. A ka a miira i ka taa fiyaa le, i ka taa i la wo bala kiliŋolu le yitandi kewo doolu la, miŋ ye a loŋ komi i ye a yitandi ate le ɲaameŋ, janniŋ a ka i futuu. So woto sistalu, m be a fo la ali ye ko, ali ali hakiloo tu, ali kana social media, ali kana abuse.